Iba ya Akashvani Kohima, osang azünger Tushila Longchar. Osang tenzüka osang tongtitem tamasa ashir, Deputy Chief Minister aser National Highway Minister in charge TR Zeliangi lenmang yanglurtem dang, tsüngluroa asoshi renem konembatem July 21 tashi nungbo report tejangja zülur agütsütsü shiogo. Dimapur Police-i kenu balala nung nisung 386 apu aser kenu 435 benok. Aser Chief Minister Neiphiu Rio-i Dimapur nung mezüngbuba Summer Badminton Coaching Camp lapoktsüogo. Osang tapensa yamai ashir. State nung National Highways Agency, Border Roads Organisation aser NHIDCL, Public Works Department National Highway 10 yashi telongjem senden ka Nagaland Deputy Chief Minister aser National Highway Minister in charge TR Zeliangi Chümoukedima nung ayonga agia liasü. Senden temer külen Zeliangi osang benertem jembidang, tsüngluroa mapang nung public kümzüka ayutsü asoshi renem konembatem agency dang July 21 matongdangsa tejangja zülur submit asütsü shiogo. Ajuta süra tarutsü nung lendong südong balala atalokba nungi akokba tashi nung kümzüka litettsü ta ashi. Dimapur nungi Kohima tashi senzütsü asoshi lenmang temelen ka, Niuland ajanga senzütsü state sorkari yangludagi, ajuta saka ali kibur den kenu kar aliba ajanga, tesem ka nung ano merenentep lir ta Zeliangi ashi. Iba sülen ano Deputy Chief Minister den sorkar official taintem aser tangar tongtiburtem den July 4 nü Chümoukedima Police check gate tejenba anasa lendong atalokba tesema semdanga liasü. Taoba ita 6 January nungi June ita tsüngda Dimapur, Chümoukedima aser Niuland districttem nung tensa ajak azüokteta senep senema dang lir. Police Deputy Commissioner, DCP Crime aser PRO Dimapur Police-i yashi sangdong ka nung ita 6 tsüngda nung kenu 435 benoka liasü, aser aipelen mapa balala nung nisung 386 IPC aser Special and Local Laws kübok apu ta shi. NLTP Act kübok kenu 85 benoka liasü aser iba den sendakba nung nisung 94 apu aser Indian made foreign liquor tapu balala bottle 9136 apu ta police ashi. Ano NDPS Act kübok kenu 660 benok aser iba den sendakba nung nisung 85 den, tenokdangba mozü heroin, SP, ganja, opium, world is yours mozüjang, aket mozü yamala mesükba den sen lak 34258 apu. Yashi Dimapur K Keri Colony, Kota Village nung aliba Vidya Bhawan Higher Secondary School Stadium nung mezüngbuba Summer Badminton Coaching Camp Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-i lapoktsüogo. Badminton asayar tejen Prakash Padukone, shibai Nagaland-i arua agi tanurtem sayutsü asoshi mulungtet, pa dang kangasa pelaba Rio-i metetdaktsü. Iba badminton summer camp akaba ajanga, lanurtem ajungmesütsü aser badminton asayaba atsütsü Nagaland-a renloka ajungkettsü yimlar ta pai sa ashi. Iba camp nung atener teshimtet nisung 15, Padukone Sports Management Private Limited, Bengaluru nung ano talila tangazükba alitsü asoshi state sorkari yaritsü ta Chief Minister-i metetdaktsü. Badminton asayar tejen Prakash Padukone shiba tetushi tejao ka liasü, pai Nagaland nung asayar sempet akar aika dang alitsü ta amanger aser yamaji asayar kaji tanen makai angazüktsü nüngdaker ta ashi. Tesülen stadium telung nung gallery ka nung Prakash Padukone tenüng agüja liasü. Nenoki iba kasa osang News on AIR app aser AIR Kohima YouTube channel nung angashitsü akok. Iba ya Akashvani Kohima nungi tanü osang ano maneni agütsür. Cancer tashidak asoshi mozütem, tashidak tasen asoshi mozütem aser mozü asoshi chiyungtsü osettem nungbo GST tax magitsü GST Council-i lemtetogo. Yashi New Delhi nung tenembuba GST Council senden akaba mapang Union Finance Minister Nirmala Sitharaman-i len ania liasü. Senden temer ministry osang bener den jembidang online gaming, horse racing aser casino yamalatem nung GST tax shilem 28 agitsü ta shi. Nagaland Law and Justice Advisor TN Maneni, yashi Union Law and Justice, Parliamentary Affairs aser Arts and Culture Minister Arjun Ram Meghwal den ajurutaba liasü. Iba mapang Maneni department nung tebilemtsü aliba tongtibangsa High Court tasenba yangluba den sendakba aser North Eastern Reorganisation Act kübok High Court tentettsü asoshi Parliament temelaba nüngdakba indang lemsatepba liasü. Kü nü den sendakba nung Union Ministry tajung leni langzüa Maneni teyari agütsütsü nangzük. Advisory, Economic Advisory Council to Prime Minister Chairman Dr. Bibek Debroy dena ajurutep aser iba mapang Chairman ya nüngdakba maparen nung ama litepba nendaka yaritsü mulung lemteta ashi. Medziphema Subdivision kübok inyaker Aadhaar Operator aser Common Service Centre, CSC dang Manipur nungi aruba Kuki nungertem Aadhaar nung address melenshitsü asoshi asüngdangbatem memelenshitsütsü Medziphema Additional Deputy Commissioner-i tetuyuba agütsüogo. Iba tetuyuba ya Manipur nungi arur Kuki nunger kari parnok Aadhaar card nung address melenshitsü asoshi CSC dangi aruba osang ADC-i osang angashiba sülen agütsür ta ashi. Aji asünung Aadhaar operator mesüra bangla CSC temi iba ya kanga tenoka inyaktsüla koba tarutsü nung timtem adoktsü akok ta ashi. Osang tatemi osang tongtitem ano ken lepshi ashir. Deputy Chief Minister aser National Highway Minister in charge TR Zeliangi lenmang yanglurtem dang tsüngluroa asoshi renem konembatem July 21 tashi nungbo report tejangja zülur agütsütsü shiogo. Dimapur Police-i kü nü balala nung nisung 386 apu aser kü nü 435 benok. Aser Chief Minister Neiphiu Rio-i Dimapur nung mezüngbuba Summer Badminton Coaching Camp lapoktsüogo. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki asenla lemtur telok nungi tekülem ken atemba angati.